Beni çocukluğuma götür anne. İnsanın çocukluğu ana vatanıymış. Yeniden öğreneyim ana vatanımı. Güneşli bir pazar günü Nisan'ın 27'sinde İstanbul Bakırköy'de narin bir çiçek boy vermiş baharın en güzel deminde. Anlat bana şanssızlıkla başlayan çocukluğumu, garibanlık hırkasını nasıl giydiğimi, hiç yanımda olmayan babamı anlat mesela. Beni çocukluğuma götür ki anne, izleyeyim hayatımın filmini. Sahipsizliğin nasıl zor olduğunu, komşunun evinde televizyon izlemenin, varlık içinde yokluk çekmenin, istediğin hiçbir şeyi alamamanın, sessizce kuytu bir köşede ağlamanın, en zorlu sınavda her sene sınıfta kalmanın acısı hala duruyor. Yarım kalan çocukluğumda sen umudun en inanılmaz şahidisin anne. İşte senden aldım en güçlü yanımı. Ama miras bıraktın bana kırılganlığımı. Dört duvarın içinde kimse duymadı sessiz feryatlarımızı. Herkes kulak tıkadı üzüntülerimize. Varlığın güç verdi hassas yüreğimize. Gökten sahipsiz, yerden kimsesizin, ne bilsin üzün hikayesini yokluk çekmeyenler. Bayramlarda giyinip, süslenip, bol keseden harcayanlar. Benim çocukluğum senin kalbin anne. Orada sevgiyle tomurcuklandım. Güçlendi kırılan bahar dallarım. Senin eserin şu anki her mutlu anım. Sevgin benim yıkılmaz rehberim. Omuzumdaki elin sarsılmaz kulelerin. İyi ki senin çocuğunum, en güçlü savaşçım. Bugün seni dinlerken yeniden döndüm. Ah canım çocukluğuma, iki damla yaş süzüldü gözlerimden. Bir an döndüm o günlere. Tüm gücümle sarıldım pamuk kalbine. Kalbi cennet bahçesi kadın, hiç büyümeyen çocuk kalbin gülümsedi varlığımla. Unuttum kollarında geçmişi, gömdüm maziye. Unuttum kollarında geçmişi, gömdüm maziye.